Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи апроректор, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, ауаҩи аԥстәқәеи рекологиатә шәарҭадаразы Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә академиа алахәыла корреспондент, Циолковски ихьӡ зху Урыстәылатәи акосмонавтика академиа алахәыла корреспондент, Урыстәыла аҭҵаарадырратә академиа аҟны иаԥҵоу аԥсаатәҭҵааҩцәа рхеилак алахәыла, Урыстәыла аԥсаатәқәа рыхьчаразы ахеилак алахәыла Виктор Маланӡиа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц иааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Урҭ рыбжьара иҟан атәыла анапхгара, аҵарауаа, апрофессор ҵаратә еилазаара ахаҭарнакцәа, астудентцәа. Виктор Илиа-иԥа ибзиан дыздыруаз иҩызцәа, иколлегацәа, Иуа иҭынха. Виктор Маланӡиа 1989 шықәса инаркны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аус иуан, аботаникеи азоологиеи ркафедра адоцентс, абиолого-географиа рфакультет деканс дыҟан, 2002 шықәса инаркны аҵараус апроректорс, анаҩс аҵараиурҭа актәи апроректорс. Иаамсҭашәаз, иқьиаз, ламысла зус иазнеиуаз аҵарауаҩ имчи илшареи иԥышәеи зегьы аԥсуа ҭҵаарадырреи амилаҭтә университети ирзикит. Аҵарадырреи аҭҵаарадырреи рзы даара иуадаҩу усуп. Избанзар, аҵарауаҩ иара иҟаиҵо, ишыҟаиҵо, ауаа ишрыхәо, абас инаугар, урҿиамҭақәа аҭоурых аҟны уаанхоит. Виктор даанхоит аҭоурых аҟны. Абыржә ааигәа ижәгәалашәоит, Сергеи, сара ус сҳәоит, аенциклопедиа иҩыз, абнақәа, Аԥсны абнақәа ирызкны. Убри аҩыза ҳазыԥшын Виктор иҟынтәи аԥсаатәқәа ирызкны. Акгьы игӡамызт анагӡара. Дахьынӡа, иахьатәи агәырҩа зегьы ҳзыҳәаноуп, Аԥсны зегьы ҳзыҳәаноуп. Виктор Маланӡиа иҟамзаара цәыӡ духеит Аԥсуа академиа аилазааразгьы. Аԥсны аҭҵаарадырра аус аганқәа, аспектқәа зегьы рҿы адгылара ду ааирԥшуан ҳәа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иалкаан иазгәасҭарц сҭахуп Аԥсны академиатә наукеи ауниверситеттә наукеи реизааигәатәраҿы иџьабаа шырацәоу даараӡа. Иара убас уи даара дазааԥсеит академиатә аспирантуреи ауниверситеттә аспирантуреи реимадара азҵаара. Насгьы ҷыдала аус адиулон Олег Уалис-иԥа дидгыланы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аинститутқәа рҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ихадоу акафедрақәа раартра. Ауаҩ нага, аҵарауаҩ Виктор Маланӡиа уамашәа аԥсабара дахӡыӡаауан, иара инапы иҵихыз иусумҭақәа уникалтәуп, иҵаулоуп аԥсабареи аԥсаатәқәеи рыхьчаразы. Иахьа Аԥсны дацәыӡит. Аԥсны амацара акәӡам, Кавказ дацәыӡит. Аԥсуа ҵарауаҩ ду, ааӡаҩ ду. Ну, сара сықәрагьы маҷӡам, аха сыԥсҭазаараҿы исԥымлацт абас аԥсыцқьа ауаҩы. Ауаҩы иааигәара уныҟәо, егьа угәалаҟазаара цәгьазаргьы, угәалаҟазаара шьҭихуан. Акалашәақәа даҳзааигәан, лассы-лассы даалон. Уара нас амардуан аҵла ду дхалоит, уара, Виктор, укаиа, иабоуҭаху, амни, значит, убра ҵысхуп, уи избароуп, убри, значит, иахылҵыз урҭ ишызҳауеит. Ну, ус адунеи, абри аԥсабара иахӡыӡаауа сара сыздыруам. Аамсҭашәара ду злаз аҵарауаҩ иусура еснагь ҭакԥхықәрала дазнеиуан, иколлегацәа рганахьала иааирԥшуан аҳаҭырқәҵара. Виктор Маланӡиа астудентцәа дырзааигәан, имаҭәар азнагашьа даараӡа аинтерес аҵан. Еиҳабык, мҩақәҵаҩык иаҳасабала иабжьгарақәа ауаҩы амҩа иаша дықәырҵон. Аҵарауаҩ иҩызцәа, иколлегацәа иазгәарҭоит ауаҩра зегь раԥхьа иширгылоз. Даара аҭаацәа бзиа еиҿызкааз ауаҩԥсы дырцеит аҭаацәара. Аиашьара еиҭазҳәоз, аԥхьагылара рзызуаз ауаҩы дырцәцеит, Маланӡиа ракәым, Тамшьаа. Убыс ишәасҳәоит, ауниверситет иахьа Урыстәылатәи ауниверситет дуқәа ирывагылан, ирываҟәыло иҟалазар, абра бӷаны Олег Алексеи-иԥа дивагылан Виктор. Ари иџьоушьашаз уаҩын. Аԥсуаа ирҳәоит, узаԥсоу аадырааит ҳәа. Виктор дзыԥсаз аадыруеит, акрацәоуп ҳара. Иашоуп, коллектив ду, дзыԥсахуагь ҟалоит, аус зуагь ҟалоит, аха Виктор иҳаиҭаз аԥхарра, уи даҽа ԥхарроуп. Виктор иҭыԥ аҟны инеиуа даара иусура бааԥсуп. Избан акәзар, зегьы еиҿдырԥшуеит ауаа, Виктор, ус уаргьы иуҭахын, дад, убыс еиԥш иҟалааит. Ҳаи, анаџьалбеит, аԥсыхәак ыҟази або? Сара сеиҵыжь еиӷьызгьы уаҩ иԥсы ҭеит, ауниверситет еицыҵит, сааҭ ицыҵит ҳәа ацәа ҟаиҵан, аџьынџь гыларҭа суаат, усқәа рҭынчхааит. Аҵарауаҩ ду Виктор Елиа-иԥа Маланӡиа анышә дамардеит иқыҭа гәакьа Тамшь, иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҟны еснагь дыҟазаауеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.